Zaitu obumwe toine kutambura ngu ori aha bigyere, nootambura oruge omu kicweka kimwe oze omu kindi orubaju rumwe. Haine ahu orikuhika okeetaaga kushara omu ruguuto, kuruga omu mukono gwa buryo okaza omu gwa bumosho nainga okaruga omu gwa bumosho okaza omu gwa buryo. Kwonka oine kureebeka ngu waaronda ahantu ahu oshemereire kuba nooshara. Ah'okubanza ahu engyenderwaho y'enguuto erikutugambira ni zebra crossing ninga shi pedestrian crossing ways ahu hakuba hapentingire ebikuubo bya black and white ninga shi yellow and black. Aho niho ahu omuntu ashemereire kuba nasharira n'ebigyere arikuruga omu rubaju rumwe arikuza omu rundi. Kwonka obumwe enguuto zaitu tikwo kugira ngu zoona ahu orikwenda kusharira hoona nihaba hari marked hati. Kwonka oshemereire kureebeka ngu waakushara enguuto waasharira aha mwanya ogutarimu koona, ahu orikubaasa kureeba gye omu maisho kandi okareeba gye enyima. Nk'oku twabaire nitubyega gye omu purayimare, twine kubikozesa ahabw'okuba bikaba biri eby'omugasho. Reeba lefuti, reeba rayiti, reeba lefuti again, then obone kugira ota? Kushara waaba shuwa ngu tihaine ekiiruka kyona ekirikwija kukutomera.